Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, liuhusi Sekretáriu Rejionál ba Asuntu Saúde, nomeia Fridus Elo nu'udar Xefe Sentru Saúde Sub-Rejiaun Oesilo, ho mandatu tinan 4, husi tinan 2024 to'o tinan 2028. Tanba ne'e, iha sesta foin lalais ne'e, Sekretáriu Rejionál ba Asuntu Saúde, Luis de Jesus Neno, ofisialmente hala'o serimónia handover hodi entrega dokumentu no servisu husi Xefe Sentru Saúde sesante, Domingos Neno, ba Xefe Sentru Saúde nomeadu atu hatutan servisu saúde ba populasaun suku tolu iha sub-rejiaun Oesilo. Ita handover ba kargu Xefe Sentru Saúde Oesilo. Husi tuan ba foun. Kargu ne'e ba la'en de'it. Tuir Lei Funsaun Públika númeru 8/2004, hateten katak kargu ne'e ba ema hotu, tantu feto ka mane, ba ema hotu. Durasaun kargu ne'e ita asume só tinan 2 de'it. Maibé se la halo dezempeñu, avaliasaun dezempeñu, karik dezempeñu di'ak, fó tan tinan 2, hamutuk tinan 4. Liu tiha ida-ne'e, tuir loos para ona fó fali ba ema seluk. Iha ámbitu ne'e, Luis de Jesus Neno fó hanoin ba profisionál saúde sira atu hatudu prestasaun no étika profisionál hodi atende komunidade sira ho domin. Diskursu Xefe Sentru Saúde nomeadu Fridus Elo agradese ba konfiansa no perante durante mandatu sei servisu hamutuk ho entidade tomak iha suku tolu iha sub-rejiaun Oesilo, nune'e bele garante atendimentu di'ak ba populasaun Oesilo. Ida-ne'e konfiansa mai ha'u buat todan ida, maibé ha'u tenke koopera nafatin ho lideransa tomak atu bele fó apoiu mai ha'u atu bele nune'e ita-nia komunidade atu hetan saúde di'ak iha. Xefe Sentru Saúde sesante, Domingos Neno, promete sei fó apoiu ba lideransa foun tanba servisu ne'ebé presta ona nu'udar matadalan, nune'e bele servisu hamutuk. Iha hanesan sesante, hanesan kolega di'ak ida, ita hotu atu apoia. Nia la'ós ema seluk ida, ami sempre toman malu, hanesan protokolu ko'alia katak servisu foun, depois ema seluk, depois atu bele halo servisu. I ami seluk, hanesan sesante, ita prontu, sei apoiu nafatin nia, husik hotu. Katak ha'u la'ós ema matenek ida, maibé saida mak ne'e atu halo ohin ba oin, sesante sira-ne'e ha'u halo liu ona. Entaun ha'u bele apoiu. Entretantu, iha sub-rejiaun Oesilo populasaun hamutuk 14.093, mai husi suku tolu no aldeia 13, hanesan suku Babameto, suku Usitasae no suku Usitakeno.